Ndiyakudinga, benzela sihlale sibambisene. Sithandwa sami, ndithi nguwe osentliziyweni yami, njengomphefumlo ndiyakudinga, benzela sihlale sibambisene. Watsho ngaphakathi umxeblezeta ngumhlukumezi omasikandi bayasabe kojikajika bathi nebhodlela bathi yofanini fo kwajikajika sihlinze 6 kamahawu. Mandithathe eli thuba ndibulise kuwo wonke umuntu kwiindawo ngeendawo. Obulisayo nguAlisa Debese owaziwa kakhulu ngegama likaDiliza. Ndiza kuni ndizoziveza necwecwe elitsha elithi Kwakumnandi. Ndineengoma eziyi-12 kule album. Number 1 uyotsho ku-number 12, uzozifumana zonke iingoma njengoba kunjalo bazo. Iingoma ezithetha ngothando, iingoma zobuntsizwa, iingoma nje ezithetha ngokuhlala. Ndiza kuni ke ndizozicelela ke inkxaso, nenze njengobana nenzile kwi-album yokuqala endandiyenzile yayisithi Umgodi Ebhojini. Ndizozicelela kakhulu isupport. Ngomhla ka-2 Meyi iyaphuma i-album. Ndiyanicela ke ze ninimamele kooYouTube, kooSpotify, kuzo zonke nje iindawo ezifaneleyo, iindawo ezilungileyo for uba ungamamela lo mculo. Ndiyazicelela kakhulu. Okuninzi andinako ukuthetha, kwehlula iphoyisa. Lathi iphoyisa, heyi ndoda, masihambe kuthi uyokhuluma phambili. Abibuza indoda uba hayi bo, wenze njani? Kodwa hayi, sihambe wena uyokhuluma phambili. Ndiyanithanda kakhulu balandeli, ndicela unishiye nje kanje. Anandile ngomlomo. Ungachazi, asichazi siyenza. Ngoba ke koyokuthanda hlule mina. Ndithi